Eeloleval ööl on pilves selgimistega ilm, mitmel pool sajab kerget lund ja kohati on pinnatuisku. Puhub põhja- ja loodetuul 2-8, puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -8 kuni -13 kraadi. Homme päeval on pilves selgimistega ilm, kohati saab kerget lund. Puhub põhjakaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -7 kuni -12 kraadi. Pühapäeva öösel pilves selgimistega ilm võib sadada kerget lund. Külma tuleb 7 kuni 14 kraadi. Pühapäeva päeval pilves selgimistega ilm, kohati sajab lund, õhutemperatuur -5 kuni -10 kraadi. Esmaspäeva öösel on oodata suurema sajuta ilma, õhutemperatuur on -8 kuni -13 kraadi. Esmaspäeva päeval püsib pilves selgimistega ilm, võib sadada kerget lund, õhutemperatuur jääb -7 ja -11 kraadi vahele.